الطلاق وشهور المغفرة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So kalangowan a bantogan na kalen rk o Allah a so biyaloy niyan so bolan a Ramadan a olan-olan a babarakatn odi na olan-olan a rila. Pzaksian ko a mataan a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oripn iyan go sogo iyan. Go so kalilintad na sanan sangko pangolo tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, go so manga sahaba niyan, ago so manga pamilya niyan, sa kasamay-samay ron. Oriyan iyan manga loks akn, manga pagari akn, inisaporak akn rkano so salam, maana kalilintad ago kapipiya ginawa na mambagian tano langon. Oriyan iyan na aya dn a mababaloy a mapndirogod akn o adapan iyo na so kababaloy o bolan, na so kapangalalabi o bolan a Ramadan. Sabap sa pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Aya maana niyan, so bolan a Ramadan na ron minipantag a kinitoron on ko Qur'an a toroan ko manga manosiya. Adn a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Aya maana niyan, di bo dn pira-pira i di powasa a da a bali o powasa niyan rowar ko kiyangosir on ago kiyawaw niyan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Aya maana niyan, na sadn sa taw a powasaan iyan so bolan a Ramadan sa onot paratiyaya niyan ko Allah na iprila on so miyaona a miyandosa niyan. So bolan a Ramadan na minitalingoma niyan so tlo btad. Paganay ron na rahma, maana limo. Na ikadowa na maghfirah, maana rila. Na ikatlo na itqun minan nar, maana so kapangalidas ko naraka jahannam. Adn a katharo o manga ongangn, porongan a pitagan ka ki sapari ko pnd, ka sa di panday na langka ka kitarobang ko karang, ka sapman sa malimon, na payo mabinandar na pd ko mataragandang. Sabap ko kaito oras, na sii akn bo tagoi sa giyangka ko bandingan akn, opama o adn a miyatharo akn, opama o adn a miyatharo akn na kiyasanangan kano ron, na giyoto dn i tawfik rakn o Allah. Na opama o adn a miyatharo akn na da kano ron kasanangi, na maapan iyo rakn sabap ko kaito akn i sabot. Ka lombay pn siladan a bolog ago pn sinanada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Na tanto ko matanos nago masagogod a kiyanega tano sangkoto a bangsa tano a kalombayan a sokot a marawraw a antap ko pagamagan. So, aya pman a keneg tano, di tano bo aya, di bo pangati kapito siran a pongosiyat, kalbatan sa isa. Na aya pman a keneg tano na so mutasabiq a miyakakowa sa number 2, raqmun ithnain, ikadowa. Totosin iyo kagiya pongosiyat na ikadowa. Da a salakaw a rowar ki sekreto. Sekret. Di tano pasipagalin so ngaran iyan. So ikadowa, yalla. So kasi. Aya number iyan na ikadowa. Grid kano pipiya, o. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان، الذي أنزل فيه القرآن هدى ورحمة وموعظة وشفاء لما في الصدور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكرم في عبده وأعظم رسول، صلى الله وسلم عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biyantog akn so Allah a kirk ko bantogan a initoroan so Qur'an sangkai a olan-olan a Ramadan, nago toroan, nago limo, nago bolong. wasallam, na oripn iyan, nago sogo iyan, na oriyan iyan na iniyamo akn rkano so kalilintad ago kapipiya ginawa, na giyanan so assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks akn, manga pagari akn, aya mapnilonggod akn rkano imanto sa makmpt na so sabaad ko kalbiyan o olan-olan a Ramadan. So olan-olan a Ramadan na pd ko kalbiyan iyan na bitowan sa shahrur rahmah, shahrul maghfirah, wa shahrut tawbah. Aya maana niyan, olan-olan a kakakapdiyay, olan-olan a kaprilay, olan-olan a katawbat. So 10 gawii a pkaona na mapapadalm so limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so 10 gawii a tondogon na mapapadalm so rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Go so 10 gawii a pkaori na mapapadalm on mambo so kapamakamaradikaa ko naraka jahannam. Na giyanan so kiyabtowa ron sa shahrur rahmah, shahrul maghfirah, wa shahrut tawbah. Manga loks akn, manga pagari akn, so bolan a Ramadan na bitowan sa shahrus siyam wa shahrus sabr. Maana, tig iran so kargn go so karrsay go so pantangan tano so manga baya a ginawa tano. Na aya pandapat ka ko sabaad ko manga barapowasa. Na aya kiyasabota iran ko olan-olan a Ramadan na olan-olan a kaptaka go kaptbowakar. Na inakr dn o oman i isa so pimbarang a pangnngkn na ptkaan iran dn, na oman i isa kiran na ba iran bo pkasapo ago pkaipoatiyan iyan sa kiyapnopno iran a pnopno iyan, na da iran manga pipikir so manga pobre a da a pkhakan iran, na miyatomo iran a milbod iran so manga pangnngkn iran. La ilaha illallah. Ino, na da iran lilingas so manga siringan iran a pkamrmran siran go so manga wata ilo, na o ba di so bolan a Ramadan na olan-olan a pharakpan so amal. Pharakpan so amal. Anda katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hadha shahrud du'a, fallahu ajrun bi af'alil khairat. Shahrud du'a fihi mustajab, wal jannah fihi mufattahatul abwab, wat tawbatan maqbulatan liman tab." Aya maana niyan, olan-olan a tagtagpn o Allah so balas iyan, olan-olan a tagtagpn o Allah so balas iyan, go so manga pipiya a galbk, go so kakamangni ron na tatarimaan, go so sorga na lkaan on so pamintoan iyan, go so katawbat on na tatarimaan iyan. Na misabap san na galbk tano sa manga pipiya, an tano mapd pmangni tano sii ko Allah a tawbat tano, an tano mapd ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala, go so rila iyan, na aya mala na makamaradika tano ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga loks akn, manga pagari akn, tanto dn ko madakl so kalbiyan o olan-olan a Ramadan. So olan-olan a Ramadan na bitowan sa shahrus siyam, shahrus sadaqah, shahrut tafaqqadu fihil miskini wal aytam, shahrul it'amut ta'am, wa ifsha'us salam, wa shahrut tilawatul Qur'an, wa qiyamul layl. Aya maana niyan, olan-olan a kasadka, olan-olan a ikapdiya so manga miskin, go so kaipamagana so manga pangnngkn, go so kasisalama, go so kabatiya sa Qur'an, go so kasambayangi so kagagawii. Na ipandapat ka ko sabagi ko manga barapowasa a manga lay tamok na da siran makasadka sabap ko ngnga iran, na da siran dn makapamagana sa manga pangnngkn sabap ko kalgt iran, na da siran dn makaprilay sabap ko kala iran i dangkowaga, na da siran dn makapatiya sa Qur'an sabap ko bojok o shaytan, na ilidas tano san o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga loks akn, aya adn a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Qur'an iyan, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'anu hudan linnas," ila akhiril ayah. Pd ko maana niyan na so olan-olan a Ramadan na ron minipantag a kinitoron ko Qur'an a toroan sii ko manga manosiya. A maana a pngongonoan tano niyan sangko manga pipiya a kikowa tano sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala, go so rila iyan, na aya mala na makasorga tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pananggilaan tano so manga rata a galbk ko piyasising a kibatal tano sii ko manga powasa tano. Manga loks akn, manga pagari akn, pira-pira i di powasa ko bolan a Ramadan na da a khakowa niyan a balas, rowar ko kiyangosi ron sabap ko mapasang i kasoro iyan go kataliyantaan. Manga Allahu Akbar. Palaya manga pipiya, na palaya manga papasang. Tamakbir tano manga, takbir! Aya ba niyan gnditi so ngaran iyan. Giyoto sa ikadowa a miyangosiyat. Imanto, na sabap ko kakapet oras, na ikalowan tano pman so ikatlo a pangosiyat, na so ngasin. Number 3, giya pangosiyat na ikatlo, raqmus thalatha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi ja'ala shahra Ramadan shahral baraka was surur. Salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Ayyuhal mustami'unal kiram, abai wa ummahati fil Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bantogan na rk o Allah a Kadnan o manga kaadn a so biyaloy niyan so bolan a Ramadan a olan-olan a babarakatn nago kapipiya ginawa. So sanan nago so rinaw na sangko Nabi tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam a skaniyan i polimposan sangko manga nabi ago manga rasul. Oriyan iyan na inismbag akn rkano so maana o salam a kalilintad na kapipiya ginawa na mambagian iyo a manga ama mi, manga ina mi, anda makandarainon imanto a alongan. Sa manga loks akn, aya dn na kosaya akn rkano na so kababaloy o bolan a Ramadan a babarakatn nago kapipiya ginawa. Manga loks akn, isa a kabarakat o bolan a Ramadan na mapapadalm on so katharo o Allah, pitharo iyan, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an hudan linnas." Aya maana niyan, so bolan a Ramadan na ron minipantag a kinitoron on ko Qur'an a toroan ko manga manosiya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "As-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawmal qiyamah." Aya maana niyan, so powasa ago so Qur'an na pkashafaat siran ko manga oripn sii sa yawmal qiyamah. Manga loks akn, antaa on i oripn a pkashafaat o powasa ago so Qur'an, giyanan so manga oripn o Allah a tinigr iran so manga pangangkn, manga panginginomn, manga baya a ginawa ko manga kadaondaw. Na initindg iran so sambayang sa kagagawii. Na lalayon iran pmbatiyaan so Qur'an sa ikhlas. Inipangalimo iran so manga matay ago so manga miskin sa sikrito. Inanigabn ko manga barang powasa ago so manga pphowasa ago so Qur'an. Manga loks akn, ptn a kabarakat o bolan a Ramadan na kiyatharoa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kinipindadaraan iyan pantag ko Ramadan. Tig iyan, "Qad ja'akum shahru Ramadan mubarak, iftaradallahu alaikum."